Pokoknya ayah tidur di luar. Tapi mah. Nggak pakai tapi-tapian. Mama bilang jangan main slot, masih aja main slot. Tapi kan itu gratisan mingguan, mah. Sama aja. Mama benci ayah. Yaelah, ngapa jadi begini sih ya? Saya kan cuma nyari gratisan doang. Kali aja gratisan jadi Maxwin kayak kemarin. Tidur di mana ini saya ya? Ke pos aja dah. Ma, Mama, ayah kemana ya, Ma? Ayah lagi lembur di kantor, sayang. Ih, ayah kok lembur mulu, Ma? Adek kan kangen main sama ayah, Ma. Ya Allah, indah benar ya punya keluarga bahagia begitu. Anak gua di mana ya sekarang? Udah gede apa belum ya? Udah ganteng apa belum kayak gua ya? Yah, galau dah gua. Nasib, nasib. Ini yang dinamakan nasi sudah menjadi muntah. Udah kagak bisa ditelan lagi. Lah, lu lagi ngoceh aja, Mang. Lah, lu nangis tuh, Mang. Kagak, Meng. Gua habis kelilipan laler ijo ini. Ngaco aja lu, Mang. Masa kelilipan bisa duanya keluar air mata, Mang? Mata lu. Iya, yang mata kiri kelilipan laler ijo, yang kanan kelilipan roket Israel. Udah ah, kepo bener lagian lu. Yaelah, sekali-kali cerita, Mang, biar beban hidup lu ringan dikit. Terus ceritain juga dah tentang mengapa lu bisa jadi duda, Mang. Ya udah gue ceritain buat pengalaman hidup lu, biar kagak ketularan jadi dukun lu, alias duda kunyuk. Ini baru saya demen nih, senior mengayomi junior, biar kagak salah arah dan tujuan. Jadi begini ceritanya, Meng. Wah, gajian udah cair nih. OTW pulang. Den, tolong Den. Wah, iya itu. Woi, Lai. Sinilah dulu. Norak banget lu, woi gini udah mau balik aja. Gue udah lelah banget, Den. Lan, gue udah kangen sama anak bini gue ini. Yaelah, kayak lu doang yang punya bini ya. Gue juga, Lai, punya bini, tapi kagak kayak lu lebay banget. Iya lu, Lai. Udah sini dulu. Nih, kita ngacak Hongkong iseng-iseng. Udah besok aja dah, gue baru nongkrong. Soalnya besok gue baru libur. Norak dulu caranya. Masih takut aja sama bini. Huh. Iya, lemah lu, Lai. Udah yuk kita ngegape di tanah merah aja, Den. Ayo dah, agak asik di sini. Ada pecundang. Huh, ayo lah. Lah, Mang Milan tumben itu nyambung, Mang. Iya, dulu dia belum budeg kayak sekarang, Meng. Sampai mana tuh tadi gue cerita? Mau gue lanjutin kagak nih? Lah, lanjut lah, Mang. Resep ini kayaknya jalan hidup lo, Mang. Jadi begini, besoknya pas gue libur, Meng. Mana ini? Sepi banget bocah. Kagak ada yang keluar apa malam minggu? Di tanah merah kali ya? Lagi pada bersila. Gua ke tanah merah dah. Gua ngombe dulu ini ya sekali. Duit gua udah habis banget ini, geng. Wah, kalau habis mah udah, Dan. Masa ngombe sampai 2 kali? Lah rugi bandar. Lan, pinjam gocap dulu sini. Lah, duit gua tinggal 40.000 ini. Ntar nih, kalau gua menang, gua bagi goceng. Udah buka kartu lu. Tuh, 76. 98. Iya, gua lagi ya yang kena. Yeh, Basir kena mulu lu. Main curang lu ya. Mata lu main curang. Di kamus gua kagak ada kata curang, Den. Yah, kagak ada harapan lagi berarti ini kita, Lan. Buset, di sini lu pada pandas pos sepi. Wah, ilah, ini di harapan gua atu-atunya nyampe juga. Ngapa, Den? Gua habis dibantai, Lai. Gua mau balas dendam ini, Lai. Gua udah lu caranya. Masa dibantai kagak bonyok muka lu, malah pala lu yang bengkak kakak. Suwe bener dah pipi bisul. Maksud gua, ini gua habis kalah gaple. Gua mau balesin. Lu ada modal apa itu? Gua pakai dulu. Besok gua gajian, gua ganti. Bener ya, awas lu Goro. Main berapaan emang lu? Main 2.000-an, Lai. Yaelah, main 2.000-an udah tumbang aja. Norak banget. 2.000-an juga. Kalau nambah mulu, gak asik abisnya. Milan aja yang bawa modal 300.000, abis no. Lu lagian, gua modal gocap, gak asik lah abisnya. Udah gitu minta ngombe lagi 2 kali. Buset, yang bener lah, Den. Malu-maluin gua aja lu. Udah jangan banyak ngomong lu, Lai. Sini duduk sila, kita tarung harga diri. Tapi tunjukin modal lu dulu. Ntar kayak Golden lagi, modal gocap minta gombe mulu. Buset, sembarangan lu. Tuh duit gua, nih Den, lu mau pakai berapa? Gope deh gope. Tuh pakai. Ayo kita bantai dia. Ini gue demen nih. Kayak Stephen Chow sama Andy Lau yang Stephen Chow di hipnotis jadi pendekar api. Kakak. Yelah, ingat aja itu ya film God of Gambler kakak. Udah sih, kocok kartunya. Oke. Buka kartu lu. Udah pasti gue yang menang ini. Buset dah, jangan senang dulu lu. Tuh, Q7. Buset dah, perasaan kagak ada yang cakep kartu gua. Lay, minjem duit lagi, Lay. Minjem mata lu, udah kagak megang duit lagi gua. Ngombe dah gua, ngombe ya. Kagak. Udah ngombe, minta ngombe lagi. Udah kalau kagak punya duit, nonton aja lu pala bengkak. Udah nih ya, tuh gua Q8. Buset ya, kagak ada menang ah gua dikejar. Lu sih Den, pakai nyumpahin. Aduh. Pusing dah gua, udah kagak megang duit lagi nih. Gimana nih, lanjut apa kagak? Kalau udah gak punya duit, udah jangan maksain. Buset, songong banget. Awas Lai, gua aja yang lawan dia. Lah, Milan, gua mulu lu. Tadi katanya tinggal 40.000 duit lu. Olok Den, lu mulu yang minjem. Udah liatin aja lu. Gimana ini ya? Gua pulang ambil duit, apa pasrah aja ya sama kekalahan? Tapi kalau gua maksain, yang ada duit bini gua kepake. Lah, lu diem aja, Lai. Oh, lu di sini biang rupanya. Buset, dia nyusul. Pulang kagak lu? Kalau kagak pulang, habis lu ya, burung lu gua goreng. Lagian pulang kerja bukan istirahat, malah main judi lu ya. Awas lu kalau gajian lu sisanya tinggal dikit. Habis biji lu gua kebiri sampai akar-akarnya. Oh, waduh. Ampun, Mah. Ampun. Aduh sakit, Mah. Ayo pulang. Ya, lagi ngatain gua norak. Dia aja masih dicari sama bininya. Kakak. Sunatin aja Mina, laki lu. Kakak. Lu masih mau main kagak, Lai? Tahu dah, gue juga bingung ini. Tuh kan, bener kata Mina, kalau lu mainnya di sini. Pulang kagak lu? Kalau kagak, gue siram nih pakai air tai. Buset, dia nyusul. Bener-bener dago dan bininya bocor banget mulut dah. Lah, jangan pakai segala Mina lu salahin. Justru dia udah baik ngasih tahu gua kalau laki gua gila main judi. Ya udah ya, udah sono pulang. Nih duit nih. Iya dah. Ngapa lu ngitin gua? Gua makan lu. Buset, galak amat bini lu lah. Ya udah, saya pulang dulu dah. Udah Sir, kocok kartunya. Gue pulang aja dah. Ntar bini gua nyari gua lagi. Udah jam 2 pagi nih. Pada Nora udah lu semua. Masih takut aja sama bini. Kagak gaul lu. Wah, ada dompetnya ayah nih. Lihat ah. Lah, mana duitnya ini? Perasaan baru gajian. Apa disimpan di ATM ya? Belum diambil. Pak, laki lu mana, Pak? Ada no lagi tidur. Bangunin ke, Pak. Gua mau belanja rokok ini buat warung gua. Lah, terus urusannya sama laki gua ngapa dah? Laki lu utang rokok mulu di warung gua, Pok. Bayarnya tiap gajian. Tapi tumben ini dia belum bayar, Pok. Lah, ya lo apa ah? Ya udah gua bangunin dulu dah. Tok, gue bayarnya ntar aja ya, tanggal 5. Soalnya duit gue dipakai sama Golden, Tok. Ya, terus gimana ini, Bang? Gue mau belanja ini. Jangan kenceng-kenceng apa? Ntar bini gue denger berabe. Udah lu minjem sama siapa kayak dulu. Udah ya, gue masuk lagi ya. Aduh, bangkrut sini warung gua. Lah, terus kagak ketahuan bini lu, Mang? Kalau duit lu habis gara-gara main gaplek. Belum, Meng. Akal gue masih sekandut itu, Meng. Berhubung ini udah mau maghrib, bersambung dulu dah. Besok lanjut lagi, oke? Yah, nanggung banget, Mang. Yaelah, namanya juga cerita. Kalau dihabisin kagak resep, Meng. Udah ya, dadah. Dah lah. Tapi seru juga ya dengerin ceritanya Mang Tolai. Jangan sampai gua kayak Mang Tolai ini. Buset, rokok saya sama korek saya mana ini ya? Yah, dah lah, kena hipnotis ini saya mah, Mang Tolai. Asem amat ini ya mulut. Begini nih, kalau kagak ada pemasukan. Kadang masak launya ada, nasinya yang kagak. Kadang nasinya ada, lauknya yang kagak ada. Gua keluar aja dah kalau begitu, biar kagak stres-stres banget di rumah. Rezeki emang agak kemana ya? Lah, lu sendirian aja, Meng. Lagi main slot lu ya? Boro-boro, Mang. Ini aja saya nahan sampai meriang-meriang dikit, Mang. Gara-gara seharian kagak nyelot. Udah, nafsu jangan diikutin aja, Meng. Ntar kayak gua lu, belangsak. Iya, kemarin cerita lu belum kelar, Mang. Ku penasaran, Mang, sama cerita lu. Udah tenang, ntar gue ceritain. Yang penting gue isep dulu nih rokok lu. Wah, kesukaan gue nih rokok lu, juara rasa jeruk. Itu isep aja, Mang. Slow. Ya udah, gue ceritain lagi nih. Jadi begini, Meng. Sumpah, gua kesel banget, Lai. Masa Basir mulu yang menang? Gua rasa dia curang ini. Tahu dah ah, pusing kepala gua kalau inget itu. Pas bener, ada lu berdua. Nih, jatah rokok lu. Lah, tumben benerin lu bagi gua rokok. Kemarin malam akhirnya Basir tumbang sama gua dan Lai. Buset, jadi lu yang menang. Tahu begitu, gua agak pulang deh semalam. Gua pakai dulu sini 200. Besok tanggal 5 gua ganti kalau gua gajian, Lan. Buset dah, pala banggol, bener-bener dah. Kemarin sama gua gope, terus ini sama Milan 200. Besok gajian nyesel lu. Buat bayar utang doang. Udah lu tenang-tenang aja. Intinya jangan sampai bini gua tahu, Lai. Iya juga sih. Soalnya bini lu lemes dan mulut ah. Iya bener, Lai. Kemarin aja bini gua jadi tahu kalau gua main di tanah merah. Untung bini gua lemah sama duit. Kalau kagak bisa disogok mah, habis gua dikejar malu di tanah merah kemarin. Buset, ngapa jadi bini gua disalahin? Udah sini 200, gua mau masang Hongkong Mania dulu. Soalnya malam gua ngimpi cakep banget, Lan. Iyalah, paling ngimpi dipecut Miyabi lu. Enak aja lo. Pokoknya udah gua cek angkanya 7083. Mana, Lan? Ada kagak 200? Di rumah Den, duit dah. Lu tahu sendiri bini gua mata duitan banget. Dompet gua tebel mah disita dulu sama dia seminggu. Masang. Mimpi indah jadi kenyataan. Masang kagak, Bang? Ya, dah lah. Lu ada 2000 kagak tuh? Lan, gua pakai dulu sini. Ada nih. Tuh, pas bener 2000 kembalian gua beli rokok. Yailah, maksain banget lu pala besi. Tuh, Bang, gua masang ya. Oke, buat di mana, Bang? Hongkong lah. Nih, catat ya angkanya. 7083. Udah, itu doang. Ini mah, Bang, kecil banget kemungkinannya. Orang mah pasangin di semua negara, Bang. Ya ilah, kalau duit gue banyak juga udah gue pasangin semua. Udah itu aja dulu satu. Megel-megelin doang. Ya udah dah, saya putar lagi. Masang. Mimpi indah jadi kenyataan. Gue balik dulu ya. Gue masuk sore ini kerja. Besok baru dah gue libur kita kongkol lagi. Sono merad. Ayo Lan cabut. Gue belum ngempanin ayam gue no. Iya udah ayo. Lama amat mikirnya, Lai. Udah tuh kuncung lu jalanin. Buset, ada benteng lu medet. Udah sih sabar. Bang, akhirnya Bang, akhirnya. Akhirnya ngapa sih? Nomor lu tembus, Bang. Serius lu, Lang? Coba gue lihat. Tuh, Bang. Ini dari sononya, Bang, kertasnya. Iya. Ahai. Senangnya hatiku tembus nomor Hongkongku. Kini aku bisa bayar utang kakak-kakak. Nih, Bang, duitnya. Jatah gue jangan lupa itu 10%. Udah tenang, halus itu mah. Berapa duit itu, Lang? 20 juta, Bang. 4 angka bersih. Lah, gede juga ya masang 2000. Itu kan. Coba kalau Mari Milan ngasih gua minjem 200.000. Udah kaya raya gua, Lai. Iya ya. Jadi pengen ngimpi gua. Udah sini ganti duit gua yang kemarin gope sama bunganya 10% jadi 1.500.000. Hehe. Buset. Tapi kagak mengapa dah, mumpung duit gua banyak. Kak. Nih buat lo. Oke, thank you. Lang, gua masang, Lang. Tapi angkanya berapa ya? Jangan sembarangan, Lai. Kalau masang, kudu ada kode alam dulu lewat mimpi. Kalau kagak, tanda-tanda yang janggal. Au ah, ribet banget nih, Bang, ngecak nomor doang. Ya, kagak percaya sih lo. Terserah lu dah. Kalau emang kata lu segampang itu mah. Wah, golden duit tas apa itu banyak banget. Nih, jatah lu buat beli rokok 3 bungkus. Nah, gue demen nih. Tapi duit apaan itu, pala besi? Mimpi gue tembus jadi kenyataan, Lan. Kakak. Togel. Kata gue apaan? 1001 yang beruntung gituan mah. Kemudian gue duduk sila di tanah merah tanding sama Basir. Yah, gaple lagi, gaple terus. Olok, Lan, main gituan. Cepet banget habisnya duit. Iya kalau menang, kalau kalah yang ada puyeng pala mikirin buat makan besok. Lah, lu ngeremehin gua. Lu kagak inget kemarin Basir gua yang numbangin. Inget Den, di atas coyung pak masih ada gua. Kakak. Udah ah, gua mau tanding dulu. Thank you ini ya rokoknya. Oke. Lagi pakai ngagul. Namanya judi mah antara dua, menang sama kalah. Kagak mungkin lu selamanya menang, Milan. Bener itu, Lai. Gua setuju itu. Apa kata lu? Lah, lu juga sama, Den. Main togel kagak selamanya nomor lu tepat. Tapi kalau gue pikir, mendingan togel sih. Modal 2000 perak bisa jadi jutaan. Daripada gaple, cepet banget habisnya duit. Nah, itu lu memahami dan mengerti. Gimana kalau kita ngimpol, Lai? Mumpung gue libur nih. Siapa tahu tembus. Nah, boleh-boleh. Gue juga masuk siang besok, jadi masih bisa begadang dikit. Ayo dah, kuy. Gue juga baru tahu, Mang, kalau Mang Milan gila judi juga kayak lu berdua. Buset, dia mah dijuluki Master of the Gaple, Meng, dulu. Terus sampai dia budek begitu, gimana, Mang, ceritanya? Jadi begini awal mulanya, Meng. Buset, Daden. Menang dinyamukin doang kita ini. Belum dikasih angka juga sama nih pohon rengas. Sabar, Lai. Baru jam 23.00. Kemungkinan mah bisa sampai pagi, Lai, kita ngimponya. Buset, yang ada gua ngantuk besok kerja. Lagian teduh ini kayak mau hujan, Den. Lu kagak berasa angin-angin hujan apa? Yaelah, bawel buat lu, Lai. Niat kagak sih lu? Jadi lama nih dikasihnya. Mbah, maaf ya, Mbah. Temen saya emang begitu, Mbah. Buset, Daden. Hujan, Den. Iya, biarlah. Yaudah, dah, cabut aja dah. Udah, buka kartu lu, Pong. Nutup gua, kartu gua jelek banget. Lah, ntar dulu, gua Q4. Jauh, Sir. Gua Q8. Buset, hujan. Gimana nih terus kagak? Kagak mempan alasan lu, Lan. Pokoknya kalau belum geledek yang memisahkan, kagak bakalan bisa pulang lu. Kalau ngomong sekata-katanya aja ya. Gara-gara Basir ngomong sekata-katanya aja, jadi kesambar geledek beneran dah kita. Enak aja lu nyalain gua. Basir noh yang ngomong sekata-katanya aja. Lah, Basir mana, Lan? Lah, duit gua pada kemana ini? Ya, hilang ini mah duit gua. Buset, orang nanyain Basir dia malah nyari duit. Iya, gua juga tahu itu duit gua. Tapi kagak ada ini duit gua. Ya, dialah Milan. Jadi budek dah ini orang. Gara-gara kupingnya kena petir. Lah, emang duit gua sama Basir. Tolong, tolong. Nah, jadi begitu, Meng, ceritanya. Jadi gara-gara kesambar geledek, Mang? Iya, Meng, kakak. Sekarang dah Milan, kalau hujan pasti buru-buru pulang, Meng. Efek trauma. Terus cerita lu bisa cerai sama bini lu gimana, Mang? Besok dah, tenang aja, cerita gue masih sekarung, Meng. Selalu aja lu. Berhubung udah mau maghrib, gue balik dulu dah, oke? Jadi pemasaran saya, Mang. Tapi ya udah, besok lagi dah. Besok saya tungguin di sini ya, Mang. Slow, yang penting bawa rokok lu. Ya ilah, tinggal bungkusannya doang ditinggalin saya. Bener-bener dah, Mang Kulai. Seru sih, seru ceritanya. Cuman aja olok rokok didongengin dia. Malahan rokok boleh utang itu. Ya Allah, jangan ampe saya kayak Mang Tolai. Tapi kira-kira bini gua udah maafin gua belum ya? Pulang dulu ah. Mah, Mama, udah ngapa mah marahnya? Ayah kan udah agak main slot, Mah. Serius, ayah udah nggak main slot? Iya, Mah. Sumpah dah, biar Israel kesambar geledek. Ya udah deh, Mama maafin. Meng, Inces lagi gacor, Meng. Kuy, Depok. Iya, dialah. Dah, Mang Kau songong bener dah. Gagal dah gua tidur di rumah. Lah, ngapa sih, Meng? Itu bini lu romannya marah banget, Meng. Au ah, bodo amat. Buset, bocah kecil-kecil ambekan banget ya. Huh, dialah. Kemana lagi nih ya, biar bisa tidur? Nah, ada menggoda itu. Mampir ah. Kemarin gua ngimpi apaan ya? Gua lupa-lupa inget. Mang, Amang lagi ngapain itu? Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Ya ilah, aki-aki, ngeseling amat ya. Serius ini, Mang, lu lagi ngapain itu? Serius aja, apa serius banget nih? Au ah, serius ini, Mang, saya. Kek, gue lagi ngingetin ngimpi gue yang kemarin. Emang apa? Buset, masih togel aja ya dimainin. Pantes Amang Tolai jadi cerai gara-gara lu, Mang. Hah? Apa lu kata? Lah, emang bener, Mang. Mang Tolai yang cerita ke saya. Timbang gara-gara bininya, gua kata begitu doang, gua disangka jadi perusak rumah tangga. Asal lo tahu, Meng, gara-gara dia juga gua cerai sama bini gua. Lah serius, Mang? Ya udah ceritain, Mang, biar saya kagak salah paham. Mau gua ceritain bini yang pertama, apa yang kedua nih? Lah banyak, Mang, bini lu. Tapi ilok, gara-gara Mang Tole semua lu jadi cerai sama bini pertama sama bini yang kedua lu. Lah kagak. Kalau bini yang kedua mah gara-gara toing gua diracunin selot. Nah, kalau bini yang pertama gara-gara tolai. Nah, resep nih. Ya udah ceritain, Mang, biar gua tahu siapa yang bener, siapa yang salah. Udah pasti gua lah yang bener. Jadi begini, Meng. Yah ilah, duit mak katanya doang 20 juta, tetep aja abisnya kagak berasa. Yah, namanya juga duit jin dimakan raja tuyul, kakak. Tapi ngomong-ngomong, Tole kemana nih? Belum nongol juga. Gua telepon aja kali ya. Buset, angkatlah pipi kembung. Dan. Lah, pala lu ngapain tuh? Kakak. Buset, udah gila lu ya. Lah, gila ngapa sih gua? Lah, itu tadi gua lu kata siapa? Sombong banget lu, baru tibang tembus 20 juta doang, udah kagak kenal temen. Lah, lu ngapa sih, Lan? Bocah kagak diantep banget ya. Gua mau minjam duit dulu sama lu buat ntar malam lawan Ompong sama Basir. Udah habis, Lan. Gua aja mau masang kagak ada duitnya ini. Ya ilah, dikit amat. Gope aja gope. Iya adalah, kagak nyambung lo. Lu ngapa sih, Lan? Kuping lu disarangin gonggolan, kagak nyambung-nyambung dari tadi ngomong. Lah, iya itu benar. Ntar gue tambahin dia gantinya jadi 600. Astagfirullahaladzim. Bodoh amat dah. Tolong mana sini ya? Gue cari dulu dah. Lu ngapa, Lai? Saroh, maafin abang, Saroh. Heh, pipi kembung. Lu ngapa lagi melukin tiang listrik aja? Saroh. Saroh. Saroh ngapa sih, Lai? Cerita dong sama gua. Ngapa, Saroh? Bodoh-bodoh, gua agak mau makan, bodoh. Iya, dialah. Udahlah, Lai. Ngapa sih sebenar-benarnya yang terjadi pada dirimu sehingga untuk menjadi seperti ini? Saroh ninggalin gua, Den, gara-gara gua kurang perhatian. Serius, Lai? Lu sih main mulu, jadi ditinggalkan sama anak bini lu? Lah, enak banget lu kalau ngomong. Semua gara-gara lu ini, pala bohlam. Kalau aja gua kagak ngikutin jejak pertogilan lu, mungkin semua gak akan terjadi pala bohlam. Lah, iya juga ya. Tapi kan gua kagak bermaksud ngerusak hubungan lu, Lai. Iya, tapi kan semua gara-gara ucapan lu yang kemarin. Jadi bini gua kesel, Dan. Ya udah, gua minta maaf. Ya udah, di mana Saroh? Gua mau minta maaf nih. Udah telat. Saroh, maafin abang, Saroh. Iseng amat ya main sendiri-sendirian. Tolai, masih ngambek kagak ya sama gua? Mabok duit, semua orang dimabok duit, siang dan malam dimabok duit. Lah, bocah happy bener romannya. Lai, lu udah kagak marah lah ya sama gua? Marah ngapa sih, CS? Marah-marah itu nggak perlu. Udahan marahnya, cepetan dong, cepetan. Kakak. Buset, bocah mabok. Lai, jadi gimana itu bini lo? Ish, udah jangan dibahas. Mendingan kita happy aja, Den. Nih minum biar lu happy, Den. Kagak berani gua kalau mabok mah. Mana rasa kesetiaan lu terhadap temen lu, Den? Gua udah maafin lu, walaupun hati gua hancur, tapi mana balasan lu? Dah, bisa bener dah, gua disekak mat. Yaudah, gua temenin dan okip. Wah, abis. Nambah lagi kagak nih, CS? Nambah lah. Kentang ini gua, CS. Udah nambah lagi nih 3 botol. Mumpung gua habis gajian, CS. Ini baru kawan sejati. Gas, CS. Lai, pala gua masih ada kagak, Lai? Ada, CS. Emang apa, CS? Pala gua kayak kagak berasa gua pakai, Lai. Kakak. Emang pala lu bisa dibongkar pasang, CS? Tapi ngomong-ngomong pipi gua tirusan kagak, CS? Boro-boro tirus, nambah bengkak iya, CS. Kakak. Ngomong-ngomong, udah jam 3 pagi nih CS. Anterin gue pulang ayo. Gue takut nyebur kecomberan doang CS. Lah, otak lu kemana CS? Kalau gue nganterin lu, ntar gue siapa yang nganterin dah. Udah kita pulang dengan perjuangan dan doa masing-masing aja CS. Yah, danlah. Ya dah. Ayo kuy. Nah, bukan nah. Jangan pulang kelanjuran lu bang. Kebangetan banget lu ya. Wah ya gini baru pulang. Kagak inget lu kerja masuk pagi besok. Ya ilah bawel bener lu Minah. Udah gua mau masuk, awas lu. Astagfirullah, lu mabok bang. Tidur lu di luar sampai besok. Buset dah bini songong bener ya. Laki dikunciin pintu. Yah, nyari daun pisang ini mah gua buat tidur. Bukan main dah tolai. Gara-gara setia kawan, gue jadi didiemin sama bini gue. Malahan gue kena SP lagi dari PT. Gara-gara kagak masuk tanpa keterangan. Udahlah. Sendirian aja lu Den, kayak lampu taman. Wah, mau kemana lu keren banget? Lah, Duda mah bebas, mau kemana juga. Ntar dulu, cewek gue nelpon ini. Iya, halo sayang. Iya sayang, jangan dipakai biar langsung abang buka. Oh, iya. Ya udah di KP biasa ya. Ya, gua udah lo. Coba gue lihat fotonya. Tuh, model punya dong. Wah, iya tuh. Ajak gue lah. Jangan ah, ntar kalau ngapa-ngapa sama bini lu, gue yang disalahin lagi. Makanya jangan bocor lah. Tapi kira-kira itu cewek lu ada temennya kagak yang boto-boto? Iyalah, di KP mah kagak bakalan nemu cewek yang dengkulnya korengan lu Den. Mulu semua di sono. Yang penting duit lu ready. Waduh, gope kira-kira cukup kagak gope? Mata lu, kurang lah. 1 juta kalau ada mah. Yah, duit gua pas bener lagi 1 juta. Sisanya, tapi bodoh ah. Ayo gua ngikut. Gas kuy. Nah, Mina. Astagfirullah bang, kebangetan banget deh lu. Kagak inget waktu lu ya. Kebiasaan banget kalau pulang jam 3 mulu. Kagak inget anak sama bini lu ya. Udah, kagak usah pulang lu sekalian. Sono lu meret kemana kek? Iya maaf. Gua ketiduran di pos Mina. Lah, kok badan lu bau wangi-wangian jablay bang? Astagfirullah, itu di leher lu bekas bibir siapa bang? Yah dialah, nyakitin banget lu bang. Udah cukup bang, cukup. Gua kagak sanggup hidup sama lu bang. Udah sampai di sini aja hubungan kita bang. Lah, jangan Mina. Ini bekas di antup tahun Mina. Bodoh amat. Mina. Ya adalah, mati kudu gua. Gara-gara jablay sembarangan buat nyupang gua ini. Jadi ketahuan gua. Ya gimana nih ya? Aduh, kagak bisa tidur dah gua. Ya, adalah. Lah, mau kemana lu Mina? Bukan urusan lu. Urus aja sendiri hidup lu. Emang selama ini lu peduli sama bini? Cukup bang, sekali dua kali lu nyakitin gua. Tapi kalau udah selingkuh, bagi gua itu jelas pengkhianatan. Maafin gua bang, gua harus tinggalin lu. Lah, ya adalah. Jangan Mina. Ya, Mina, maafin abang Mina. Abang udah tobat Mina. Jadi begitu Meng ceritanya. Itu memang bukan salah Mang Tolai, tapi emang elunya aja kagak boleh ngiat cewek yang beningan. Tapi kan kalau dia kagak ngasih tahu gua jadi kagak kepancing-pancing, Meng. Kan bini pertama lu cakep, Mang. Terus ngapa lu masih mau open BO? Ya ilah, si cakep-cakepnya bini, Meng. Kalau tiap hari ketemu, bosen, Meng. Udah gitu jatuhnya, udah naluri setiap lelaki. Iya udah ya. Tapi ngomong-ngomong, temenin saya, Mang, tidur di sini ya, Mang. Gogah, ntar gua lu grepe-grepe lagi ah. Ih, emang saya cowok adalah lagi grepe-grepe aki-aki. Udah ya, temenin saya ya. Ntar saya beliin kopi sama rokok buat begadang, Mang. Nah, boleh tuh. Ya udah sono beli. Tapi gua mau denger cerita lu juga ini. Ngapa lu bisa kawin muda begitu? Ya udah, ntar saya ceritain dah. Tapi saya beli kopi sama rokoknya dulu ya. Soalnya kalau cerita kagak ada rokoknya kagak resep, Mang. Oke, sekalian beliin gua rokok celo rasa jeruk sebungkus ya. Duitnya mana, Mang? Lah, ama lu sekalian lah. Tadi kan lu udah gua ceritain perceraian gua sama bini gua. Ya ilah, kagak Mang Goden, kagak Mang Tolai, sama aja. Olok. Nah, kalau makanan banyak kan gua jadi betah nemeninnya. Udah buru, ceritain kisah lu. Lu ngapa bisa kawin muda, Meng? Sebenarnya saya kagak mau kawin muda, Mang. Tapi keadaan yang memaksa, Mang. Gua kira lu udah tua kali. Tua sih kagak, Mang. Cuman muka doang yang rada boros, kayak knalpot bobokan. Kene-kene wae itu mah, meded. Terus gimana ceritanya lu bisa kawin muda, Meng, waktu itu? Jadi begini, Mang, ceritanya. Neng, kita kan udah lama nih kenalan di Pacebook, tapi belum pernah ketemu. Kira-kira Neng mau kagak kita ketemuan? Serius, Neng? Hah? Jam 23.00? Lah, emang Neng kagak diomelin ketemuan sama abang jam segitu? Emang Neng besok kagak sekolah? Oh, begitu. Ya udah dah, 86. Ciha, akhirnya ngapel juga gue malam kemis. Ya Allah, semoga dia demen sama saya ya Allah. Semoga dia kagak mandang fisik ya Allah. Amin. Tapi kira-kira bawa apaan ya buat ngapel? Uli goreng kali ya? Apa gue beliin martabak Ambon? Ah, gue beliin bakso rudal aja ah, biar hatinya dia meledak. Ah, OTW ngapel. Lah, ini kan bener ya rumahnya. Tapi siapa itu ya barusan keluar dari rumahnya dia? Gue samperin aja ah, biar gue tanya langsung. Siapa ya? Ini Abang Michael, Neng, yang inbokan Neng lewat Pacebook. Oh, yang namanya Michael Cimeng ya, Bang? Nah, iya itu saya, Neng. Lah itu tadi cowok keluar dari rumah Neng, siapa dah? Oh, itu tetangga, Bang, lagi minta garam buat masak nasi goreng. Oh, kirain. Kirain kenapa, Bang? Kagak, Neng. Ngomong-ngomong, emang Neng belum punya cowok, Neng? Cowok mah banyak, Bang. Tapi saya belum ada yang punya. Emang abang mau daftar jadi cowok Neng? Lah, mau banget, Neng. Ya udah, sabar ya. Soalnya cinta itu butuh proses, Bang, dan butuh perjuangan. Jadi abang harus berjuang buat dapetin hati Neng. Dan satu lagi, Bang, abang harus positive thinking ya, Bang. Halus itu mah. Yang penting Neng jangan mandang fisik ya, Neng. Iya, Bang. Oh iya, udah jam 12 malam, Bang. Neng masuk dulu ya. Buset, baru sejam, Neng, kita ketemu. Ingat ya, Bang, harus sabar dan berjuang. Iya dah. Iya, ini bakso rudal, Neng. Abang sampai lupa. Ya udah, abang balik dulu ya. Iya, Bang, hati-hati ya. Wah, ada suara motor berhenti tuh. Wah, siapa itu ya? Berhenti di depan rumah gebetan gua. Waduh, kudu gua samperin nih. Iya, gua kan disuruh sabar dan positive thinking ya. Siapa tahu itu abangnya dia baru pulang kerja. Udah ah, gua pulang aja. Nah, terus siapa dah cowok yang main jam 12 malam itu, Meng? Jadi penasaran gua. Nah, ternyata yang datang jam 12 malam itu gebetan bini gua, Mang. Wah, digilir dong lo. Iya, Mang. Dan parahnya lagi, cowok yang minta garam buat bikin nasi goreng ternyata gebetannya dia juga, Mang. Buset, banyak amat, Meng, gebetannya. Berarti saingan lu banyak dong waktu itu. Lah, banyak, Mang. Lu tahu sendiri kan, bini gue cakep banget. Tahu lah, bini kecil banget dikata cakep. Terus gimana itu? Kok bisa lu yang dapetin, Meng? Lu tahu teori konspirasi kagak, Mang? Jadi begini, Mang, ceritanya. Oke, lu boleh banyak gebetan, tapi gue banyak akal buat lu bertukuk lutut sama gue. Lu harus tahu kalau cinta itu 100% hati, 100% konspirasi. OTW. Ih, kok lama banget ya si Anto? Ah, keburu Reja dateng ih. Stop. Mau kemana, Bang? Mau ke rumah Diana, Bang. Diananya udah jalan keluar sama cowoknya. Lah, Kok abang tahu? Emang abang siapa ya? Wah, abangnya Diana. Oh, jadi ternyata dia udah punya cowok lain bang selain saya bang. Ya sepertinya sih begitu. Oke, terima kasih ya bang infonya. Nih, buat abang aja martabaknya ya. Saya udah kecewa sama dia. Stop. Stop. Mau kemana bang? Mau ke rumah Diana bang. Wah, telat lu bang. Tuh, barusan orangnya keluar sama cowoknya. Lah, yang bener bang. Wah, berarti selama ini gue dibohongin dong kalau ternyata dia udah punya cowok. Lah, tahu deh ya. Gua mah sebagai abangnya Diana cuma kasihan aja sama cowok-cowok yang tiap malam minggu pada ngapelin dia terus digilir. Oh, jadi abangnya Diana. Ya ampun bang, terima kasih ya bang infonya. Kalau om kagak ngomong kayak gini, pasti saya bakalan kecewa lebih dari ini bang. Sekali lagi terima kasih ya bang. Ya udah nih, buat abang aja kebab perindapannya daripada kagak kemakan. Ya udah, saya pamit dulu ya bang. Iya sama-sama. Maafin adik saya ya bang. Oh, jadi itu yang dinamakan cinta 100% hati, 100% kontrasepsi. Konspirasi, Mang. Ya itu dia durasi. Nah, terus gimana ceritanya lu bisa dapetin Diana jadi bini lu? Gue pakai pepatah Spanyol, Mang. Esta parso, la ponte, esta parta, manosta. Artinya, ketika kondisi keuangan sudah tidak mendukung, kecurangan pun akan tumbuh. Maksudnya gimana, Meng? Jadi begini, Mang. Udah cukup. Abang udah gak mau lihat Neng dengan laki-laki lain. Abang terlalu cemburu untuk hal itu. Maaf kalau keputusan ini bisa merubah segalanya. Terpaksa abang masukin obat tidur ke makanan Neng. Ini demi kebaikan abang. Assalamualaikum, Neng. Neng. Waalaikumsalam. Bang Michael. Iya Neng. Nih abang bawain martabak Ambon sama kebab perindapan buat Neng. Dimakan ya, biar waktu yang cuma 1 jam ini buat abang puas dan bahagia karena udah lihat Neng makan dan kenyang. Ih, so sweet. Ya udah deh, biar abang seneng, Neng makan deh. Kagak terasa udah 30 menit ya Neng. Iya bang, enak juga ya bang martabak Ambonnya. Tapi kok mata Neng terasa berat ya bang? Itu efek kekenyangan biasanya Neng. Ih, beda bang efeknya. Kalau ini lebih kayak mau pingsan. Oke, rencana berjalan mulus. Lanjut unboxing, brother. Oh, jadi itu maksud dibalik kata jika keuangan tidak mendukung, maka kecurangan akan tumbuh. Bilang aja lu mau nikah murah, terus anak orang dah lu buntingin duluan. Meng, cimeng, toing juga lo. Kok toing, Mang? Iya, sama-sama licik lu berdua. Itu namanya konspirasi, Mang, bukan licik. Kalau licik mah anak orang gue buntingin doang, terus gue tinggal dah. Kalau ini kan emang sengaja gue lakuin, Mang, biar gue bisa memiliki Diana sepenuhnya. Iya juga sih, tapi tetap aja kagak boleh, Mang, begitu. Iya sih, kagak boleh, tapi semua udah terlanjur, Mang. Saya udah terlanjur keluarin di dalam, Mang. Jadi terjadilah perkembangbiakan. Emang mau lu tuh mah? Wah, udah jam 2 pagi nih. Udah ah, gue mau pulang dulu. Lah, katanya mau nemenin saya begadang di sini, Mang. Gimana sih, Mang? Itu tadi pas makanannya masih banyak. Ini kan udah habis makanannya. Ya udah gue balik ya. Buset dah, dia main pergi aja. Ya adalah, gimana ini saya? Malahan serem banget lagi di pos. Ntar ada kuntilanak sange lagi. Buat tidur di kandang kambing aja dah.